You told him, you will be done. 'Cause I try to take it up to the place where I Live zong kikhak to na, tuni tak pen. Mataw, deih bangin ah, i hunte, hun kilap lo i tak ciangin zong nakpi takin ah, siapa tung ta le, lawm lungvualte tungah zong kithum nuam hang hi. In ei ahi thei teng, ei ahi thei teng tu takin ah siapa mah tawh hun la khawm ding hi hang. Hih i live khahna zong, zingah thai-ah hong lut thei lo, khuapih tuipih lawm le gualten a et kik theih nading ci-in ah, live zong a kikhak in ah, nakpi takin ah tuni takin ah siapa tawh hun i zat khop manin zong, i lungdam mahmah hi. I hun pen gelna bangin ah hong lem lo suak in ah, ahi zongin ah keiman, ahi thei bangin ah sia i keiman in ah mataw hunte kong len to ding a, i khatthuna hong pia ding i siapa, Sia Khai zong, hun ngah pakpak lo maw, ngah pakpak lo i tak ciangin ah, tuni takin ah eite tawh hun ngah ahih manin nakpi takin ah i siapa tungah zong lungdam mahmah hang ei. Hi in hunte pen, saupi mataw kei kong nak, kong pau kei ding a, a masa penpen in ah, tuni tak a siapa i tangthu kong ngen mah in ci-in ah, i thungetna maw a huampi khat in thungetna khat nei ni. Khuanom khua sungah, sih theih man theihna pen mihing in kituak mah hi. Ahi zong sihsia natsiate om loh nang le khualzin gamvakte Topa in ah hong cin hong kepsak nang le, tu laitakin ah mun tuamtuam ah refugee a om hi te ta le, mataw sang kah nuam in ah, sang a try tampi takte in zong Pasian i ompihna mah ngah nang le khua sunga a om mataw khua, i nu i pa i sanggam teng khempeuh zong a lauhuai thau i thautang mai panin ah Pasian in hong cin hong kepsak ngiat nang. Tua bek tham lo in ah, lamet loh takin ah, mataw i khuatui sungah dahna om ahih tak ciangin ah, tua dahna sungah innkuanpihte ta le khuasung beh le phungte ta le u le nau teng khempeuh zong Pasian Kha Siangtho mah in ah hehnepna hong piaksak ngiat nang in zong tua zong thungetna tawh mapang ding hi hang. Hi in ah a huampi in ah, thungetna pen siapa in hong neihsak le maw, siapa in hong neihsak hen a le ci Jesu min tawh siapa cial hang ei. Hello, guai, thu ngen ni le mate. Itna hehpihna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa Phunom innkuan kikhopna Zoom meeting ah Topa Pasian nong kielsak manin ka nuam uh hi. Topa Pasian, tu laitakin ah, aw, hih program tawh kisai-in ka kipat laitak un Topa nangman thupha hong pia inla, a tawp dongin Topa nangma thu sungah nungta bek lo, za bek lo in ah Topa Pasian tua thute tawh a nuntakpih thei dingin nangmah in ah khat ciat khat ciat thupha hong pia in. Den in ah Topa Pasian, Hun Zekpa in ah Topa hong pulak mah bangin Topa Phunom khua sungah, Topa khua sung bek hi lo, Topa Phunom khuami a nai gamla, Topa zin nai zongin khualzinna khempeuh a om kuamah khempeuh tungah nangma i ompihna le kepna teng kilangsak ta in. Topa Pasian, sih theihna, nat theihna, dipkuat patauhnate tawh kipelhsak inla, khua le tui a kuamah peuh Topa Pasian a om omna uh ah Topa nangma kepna thupha nong tunsak ding kong ngen uh hi. Khuate hitaleh, gamate hitaleh, a nai gamla kuamah khempeuh tungah Topa Pasian nangma hehpihna in Topa tuam a, Topa Pasian nuntak nuam bek lo in ah Topa sepna bawlnate a gualzo lawhcing mazangte kaih theih nading uh ahi zongin, diakdiakin Topa Pasian khangno tampite gamdang pai nading ahi zong, a paite khempeuh om omna uh ahi zongin, a geelna ngaihsutnate uh nangman tangtungin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuhun a khangthakte hangin khua le tui Topa kilamto in nangma suan nuntak nuam a, nangma deihna bang nungta kalsuan thei khangno tampi ka suah theih nading uh thupha hong pia in. Nangma sungah upna sungah zungkha bek loin sepna bawlna lawhcingin khua le tui, u le nau, minam le gam a puah zo a zun zo dingin ka om omna ciat uh ah Topa nangman thupha hong pia ta in. Tulaitakin Topa phun om ah, lamet het lohpi in ah Topa dahna vai hong tung ahih manin Topa dah kap a kuamah khempeuh zong nangman hong hehnepsak ta in. Nangma khut sungah kong ap uh hi. Tua lo Topa Pasian, gal lak sa lak lauhuai dipkuat hun ahih manin Topa a kuamah khempeuh zong nangman a tuam vilvel nong kepsak ding deih in Jesu min tawh thute na khut sungah apin thu ngen ung Pa Pasian. Amen. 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 Lungdam ei sia. Nakpi takin ah lungdam hang. Tuna i hunte i paito nadingin ah ken siapa i tangthu maw, siapa i tangthu simkhiatna hong nei masa ning ei, siapa hun i piak ma in ah. Siapa pen Kawlzang maw, Nahnuai khua ah Pu Thang Suan Pau le Pi Bung Khon Niangte sung panin piangin unau 12 lakah amah pen a laitum hi. Hin kum 12 a phak in ah pianthakna maw, Pasian Jesu Gumpa Honpa in ah sanna na ngah hi. Tua tak ciangin ah amah i pilsinna ahih leh tan lang panin cinin ah, tan lang panin ah tan li dong pen Nahnuai ah maw, khua uh ah Nahnuai ah kah in tan nga panin ah tan sagih dong a khongei Sakhanji ah sangkah hi. Tan ngiat pen 1998, 1999 sung Tedim sangpi ah kah hi. Kawlpi ah tan kua le tan 10 kah hi. 1984 kumin Mindat Mission a sepkawm in Mandalay University correspondent tawh kum khat na la in 1986, 1992 dong Zangkung ah Bible, Zangkung Bible College maw, tua mun ah i Pasian i thuthukte a sin ahi hi. 1994 kum panin ah 2007 dong a minthang mahmah USA gam ah Oral Roberts University ah M.Div le D.Min te na sinin ah gualzawhnate a ngah ahi hi. Hih mun santak ah a thupi mahmah pen siapa pen pilna lamah zong a hanciam mahmah maw, pilna pen a deih mahmah siapa ahihna pen nakpi takin kitel hi. Tua zawh tak ciangin ah Pasian thuthukte a banbanin a sin khit tak ciangin ah Pasian gam le lei a dingin a nasepnate ahih leh 1982 kumin Pasian nasem dingin Pasian sapna a ngahte kipankhia pah in, inn panin gospel pai in tuni dong in ah maw a kisapsapna mata Pasian i lamlahlahna ah gospel te pai in Pasian i thuman thutak pen a tangko ngiatngiat siapa ahi hi. 1983 kum February kha sungin Kawlpi AG section khawmpi ah a masa pen section evangelist mi thum license piakna ah, khangno ah maw amah pen siapa zong a kipia ahi hi. May 31 ni-in Mindat gam ah mission sem in pai in tua laitakin kum 20 kim pha pan hi. Kum 20 kim pha pan tu laitakin ah ei kum 20 a val tawh kum 20 a cing nai lo zong vet om ni ahi zong na siapa pen Mindat gam sungah mission na sem in khamang thang ve in gam mial a ding a kuan pen kum 20 hi ta hi. Tua tak ciang etteh huai mahmah siapa ahi hi. Kum thum sung a sep sem in ah thum vei vilvel thah dingin siapa pen na kisawm ngiatngiat hi. Mindat gam i cih pen Pasian thu thei lo banah hi, amau i biakna tawh kibang lo biakna khat om le pen a that ngiatngiat khua khat in kei bangin za ngei ing maw. no zong na zakna om ding hi. Tua mun santak a siapa pen kum 20 pha pan tua sungah pen thum vei bilbil Mindat ah a mission sepna ah thah ding mata na kisawm ngei in ah Pasian i hehpihna ci-in ah Pasian in amah nasem dingin deih lai ahih tak ciangin ah tua a kithah nading mun panin ah suahtakna na pia hi. Mindat gam sung teng zin kawikawi in Pasian thu gen a, Mindat khua panin ni thum paina Dai khuapi Magui Lamnu dong mata va pha in ah. Magui nu. Tua mun santak ah maw, innpi pa Song 75 botkhia in innkuan nga bangin Pasian thu um hi maw. Hihte pen siapa hong khakna tawh kizui a kong sim hi in ah, leng ciangin ah siapa in a man lote khong zong mata a om leh a man in ah, tua pen tua dan hi zaw hi ci-in ah a man hong gen kik nading zong thum nuam hang. Mindat panin ah Matupi Zotung Mi Miu Ne Tama U Si Mu maw, U San Lai Mindat, San Lai Mindat ah a zin laitak a hana salua in a zinpa U Khebuai in zing khat thungenna nei dingin siapa kiangah va pai hi maw. A hanat luat tak ciangin ah siapa ngei ah a dam theih nadingin thunget cial in ah thunget man khit phet in dam ing ci-in lungdamna thu pulak in teci pang hi maw. Hih pen Pasian i ompihna siapa zangin mite in ah damna ngahna maw. Tua pen i muh nadingin ah siapa in hong hilh hi in ah Matupi ah sampah a kal khat sung Zotung Baptist Church ah crusade bawl in mi tampi piangthak bek loin khamtheih guihtheih pan tampi in suahtakna na ngah uh hi. Zotung gam pai dingin zawn uh a hun kicing thei nawn lo ahih manin siapa Mindat lam zuan kik hi. A ciah kik ding zingsang in inntekpa in nong tam sungin ka inn sungah thulamdang piangin ka deih nai khat ka ngah a ka inn ah nisim zin ta ding, ka inn ah nisim zin ta ding, ka an huan uh beel thum bang kihuan den pen nong tam sung beel khat bek a kihuan hangin bei thei lo hi ci-in ah a zinpan siapa tungah maw gen hi. Kanpetlet gam zong va ban a Kanpetlet khua ah Sia Thawng Kim Kinan Bu. Cinan Bu. Cinan Bu. Cinan Bu. Cinan Mu. Cinan Bu pa inn bulphut in zansim thugenna nei a, LG pawlpi zong 1985 kum phut hi. Mindat khua ah Pasian nasepna Topan thupha pia in pawlpi 75 bang pha in Zogam khanglam AG district khat ding ding khin zo uh hi. 1988 kumin August kha sungin Zangkong Full Gospel pawlpi pan mi nga lakah khat in kihel a, US a pai dong 1994 pawlpi ah nakpi in nasem in pawlpi khangto mahmah hi. 1983 kum lungdam bawl hun sungin Mon State Kalaw tawh khua ah le Kongmiu te ah zan thum ta outdoor crusade bawl in Mon mi tampi in Pasian um uh a, tuni hih gamte ah pawlpi tampi piang khin zo hi. Oral Roberts University, ORU ah sang a kah laitak 1997 kum December kha ni 7 ni-in mi 10 kim tawh Myanmar Christian Church pawlpi na pankhia hi. Pawlpi biakinn leitang pen Acres 26 Grand Pool khua ah na lei a, biakinn pen ORU gei maw, Oral Roberts University gei hi in ah American Fitness Center pi lei uh a mi 500 kim a ta dingin puahpha in, tu laitak in tua mun ah noptakin Pasian biakpiakna nei uh a, Nipi nisim Zohun zingsang nai 10 le Kawlhun sun nai 2 simin biakpiakna om den a, antan thunget Saturday zingsang nai 10 panin 12 dong, khangno service nai 5 panin nai 6 le lang nitak maw dong cih bangin ah biakpiak hun om den hi. Tu laitak pawlpi mi 400 kim pha in Pasian in a pawlpi khasim in maithak behlap den hi. Tukum December kha ni 4 ni in Silver Jubilee bawl dingin kiging mahmah uh hi. Pilna Sang School 2004 kum in Southeast Asia Bible College sang Mandalay ah pankhia in mi zaval buaih pek hi a, Kawlgam sung mun tuamtuam ah Pasian nasem in om uh hi. Pawlkhatte US tung zong om khin hi. 2017 kum sangpi pen Zangkung ah kituahsuk a, 2020 kum COVID-19 hun a kipan tu dong sang kikhak suak phot hi. Lai Siangtho sang pen 2022 kum August bei lam pan online tawh hon kik dingin kigel a, a lunglut khempeuh kah thei ding cih zong kiza hi. A lunglut ten Zangkung Tamui ah Reverend Na Tuang Shalom AG siapa kiangah kidawp thei ta ding hi. 2008 kum in Tulsa khua MCC pawlpi ah Victory Burmese Bible Institute zong pankhia a, khangno tampi Pasian thu tawh khansuah hi. 2021 kum pan VBBI pen nam nih in kikasak a, Khuakhal sungin middle school le high school student adingin Vacation Bible School kal nih sung kibawl den a, tukum pen July ni 5 ni pan kipan ding hi. A khat pen college level dingin tukum 2022 September in Tulsa International College ci-in hih college ah School of Theology, Ministry le Music School kipat ding geelna kinei hi. Mailamah Liberal Arts College adingin ngimna kinei hi. Ministry break a kibawl Foreigner Mission Training zong 2018, 2019 sung Zangkung ah kinei a, khuahun siatna tawh kikhawm a, tukum ciangin Zoom tawh maw, Zoom tawh Monday nipi khuavak ni nai 7 nitak Oklahoma time nitak simin maw Pasian thu kisin den a, tu laitakin Reverend Job Thawng No in a cidam Tapidaw innkuan thu a sinsak laitak ahi hi. Mi 40 val in Zopau tawh Pasian thu sin thei uh hi. Myanmar Community Christian zong 2021 kum September in kipan hi. Hih pen Saturday zingsang sim nai 10 pan 12 sung naupangte Kawl lai le Zo lai zinna sang hi a, summer sung kikhak a, August kha bei teh kihong kik ding hi. Sang naupang 50 kim pha hi. Nasepna tuamtuamte, siapa i a nasepna tuamtuamte, Kawlgam sungah mission nasepna mun ngiat ah siapate na maw, amau i ministry kipawlna panin ah kinei hi. Global Ministry, rian maw, GMAC maw, conference pen kum thum ciangin khat vei ta, Galilee AG pawlpi in inntek semin thum vei kibawl khin a, a li vei nading COVID-19 hangin ah 2020 kum in kibawl thei lo suak hi maw. Sharon Nargis le Mau Tam hunin huhna puakin Kawlgam nih vei ciah hi. Nargis hun in Phraprun ah antang tan 100 val le sathau le be tawh va puakin Zangkung khuapi Zomi a haksa deuhte adingin Tedim Association TA te makaihna tawh inn 25, antang ip 25 le sathau gallon 25 tawh kihuh hi. Tua banah Dr. Thang Cin Mang, Siavuan Mangpu tawh Dalah khua ah mizawng cimawh 80 val tungah zatui sun zatang hawmna zong nei hi. Mautam hun in Kale TA te makaihna tawh Kimlai khua ah antang tan 3 tang le be le sathaute puak uh hi. Tulaitak siapa Oral Roberts University i College of Theology Ministry i Master le Doctrinal level ah Advisor Board member khat in om a, mi sagih lakah Asia mi amah bek hi teutau hi. Kum 3 term hi-in tulaitak kum nihna sung hi. Kum simin bawlung pawi bawl a, May kha Memorial Weekend ah hi May kha kal nunung ah ni 3 sung bawlung pawi bawl den a, tukum in 11 veina bawl thei hi. US gam sung Kawlgam mite bawlung pawi pi suaksak a, Tulsa khua khuazang Zomi bup i khuapi pawipi suakin nek le dawn zong kizuakin ni 3 sungin pawi kikham den suak hi. Kum 10 cinna in a khatna US 10,000 kipia in hih pawi pen khua le tui pawi le motto pen For the Game for the Gospel bulphuh in kibawl hi. Zomite ading lailam tawh nasepna Zangkung Awging 2000 kum in kipankhia a, bu 350 hawmkhia masa hi. Pi Cing Sen i huhna just 10,000 tawh kipankhia hi. Tuni dong Full Gospel pawlpi inntek in kihawmkhia suak, kihawmkhia den hi. Zomi Lutheran Uplift Society, ZORUS, zong US a zin ma 1994 May kha in Siapi Dr. Tuan No in pan co-founder khat in amah na panin tun Silver Jubilee kila ta hi. Ai siapa i a innkuan thu maw. Pu Sing Khan Lian Tedim le Pi Caw Miu Kawlpite tanu nihna Siamah Mary Cing Suan Dim tawh 1998 kum in Tulsa khuapi ah kiteng uh a, tapa Samuel Pau Sian Khai le Jonathan Lian Suan Khai te nei uh hi. Samuel in tukum 2022 April in Oral Roberts sang panin Bachelor of Science major in Psychology and major in Worship Arts ngah a, magna cum Magna cum laude. A sang man hi. Pawlpi ah a pa nasep huh kawmin master zom suak ding gel a, Consular license a ngah ding hanciam sawm a, tu kum sungin Minister license ngah ding in ki-ap hi. Jonathan in Christian School ah tan 10 zo in National Honor Society Award kum thum kizom ngah a, a sang panin Timothy Award zong ngah hi. Pasian nasepna a zom. COVID-19 hun sungin Pasian in khaipi aw ka mite hehnem in ci ahih manin voktuk 5 kha luang nih go in pawlpi inn simah saseh hawm in hehnem hi. Tedim ICU zatopi adingin pawlpi min tawh tuibem tuibungpi khat piakhia hi. Na ah bawlung kidemna min pen Myanmar World Cup USA ci a Myanmar American Soccer Association, MASA, vaihawmna nuai ah kibawl ahi hi. Hih MASA pen pawlpi i Sports Ministry hi a, Secretary of State of Oklahoma khuapi ah matpungtenna kinei hi. Na ah COVID-19 hun sungin pawlpi mi kim i innlam khuate khuakhat ah dollar 200 pai in kihuh a, khua 50 val a huhna ah huhna kipuak hi. Dollar hi leh 16,000 kizangkhia hi. Hina siapa i nasepnate pen, kei maw kong sim theih siapa i hong khak pen hi ciang hi. Zaknopsa ing, thupi mahmah hi. Siapa pen i theih dingah pen i bangci dia mi a kiniamkhiat mahmah maw, ama i hihna tawh a en ding hi leng pen ei khua khawng ci mai ni, ei khua khawng a ding ai banga hun hong piak pen nakpi tak a lungdam hoih mahmah hi maw. Sia pawlkhat bang, sia pawlkhat ka cih tak ciangin pen i Pasian thupha tawh i khua i tui sungah pen Pasian i hong lapsangsak i siapi tampi tak ten thu hong gen khin mata, tua man nakpi takin i lung a dam mahmah bek tham lo na, siapa i nasepna le siapa i a khankhiatna hi ta le, ama i sangkahna hi ta le, ama innkuan sung thute i zak ciangin ah nakpi takin ah i lung a dam a, a nasepna pen Topa in ah matutna mata. Tulaitakin a kum zong tam kha inteh maw, a mel i tak ciangin ah kum zong hong hamham ta ding hi. Ahi zong hih nasep pen Pasian in David a teek dongah a ompih mah bangin maw, siapa zong kum tam semsem Pasian na thuk zawh zai zawh a sep semsem nadingin ah ei khua panin ah nakpi takin ah thu i ngetsak ding pen deih ing. Thuk thupi sa mahmah ing. Siapa na a man lo simkhelhna tampi takte zong a man hong bual pha ding hi. Kei bang en khol lo zah tunpi hong khak dana dai laka simsuk vat in ah, a ki en khol bang le tawm pen hong nuam ding na hi bial bual ngawp in ah, ei zong siapa zong na tel siam le maw. Tua pen siapa tungah thum nuam lai hi. Hina tuna i ngaklah mahmah siapa hun hisak ding hi hang maw. Siapa na a deih tan hun pen hawm thawh het lo in ah amah hun a ngah tantan hun hawm khua ding hi ta leh, hih mun panin ah Zomite a ding hi ta leh, siapa i veina zahzah ko khua a ding hi ta leh, Zomite a ding hi ta leh, Kawlgam a ding a suak bangmah Kha Siangtho huih a nunnunna ah Kha Siangtho hong makaih ngiat hen cihna i mun panin ah siapa hun a pia hi hang, nakpi takin dam ei sia. Amen, amen. Tua i nau i gen hong pulak khangno makaipa tungah lungdam mahmah ngei. Aman hih bangin ah hong host maw, hong inntek sem in ah hong kitangzangsak in vaihawm ahih manin amah ahi zongin amau innkuan sung le a sep a bawlna mabante ah Topan lawhcinna hong piaksak ta hen. Den a i zak mah bangin ah mi tampi in zong hong thei thei, hong thei lo thei ta leh tawmkhat cinin a kha tangthu teng hong simkhia i men nuam mahmah ing. Pawlkhat zong bel behlap ding zong om kha in cin, ahi zongin ah i hun tampi pai ahih ciangin kei vai bel sangin Pasian thu bulphuh zaw ni ei. Mate kisam laite zong a makaite tawh ko na kiza nung in ah, kisamsam dan kizak tohtoh thei hi lel maw. Lungdam mahmah ei, tuni hiah Phunom Innkuan Conference ah 38 veina in ah, tua takah kei nong hel uh angtang mahmah ngei. Topan a kuamah ciat thupha hong pia ta hen aw. In a khua le tui a tamzaw in zong mu ngei khol lo kha thei mai ding maw. Ahi zongin ah hiah pawlpi sung bangah Phunom Innkuan pen ko pawlpi MCC sung bangah a inntek mahmah innkuante hi in ah, kei a dingin Phunom pen mindang lua zong hi lo, ka zak det ka innkuanpih a ka neih hi in ah, ka media makai bang uh ung in sian hi ei. No na theih ding un a maw. Cih bang dan hi in ah, Phunom sung panin Pa Nginpite, Pa Haute, pawlpi sungah men lam ahi zongin ah, cih bang amau makai theihna bang bang makai a om hi in ah, Phunom Innkuante pen pawlpi ah ko pawlpi pha deuh a ding bang thupha taktak le ka muan ka suante uh hi cih tua zong pulak nuam ing. Tua ciangin ah nungin ah den a innkuan khat, khua khat ciangin ah dollar 200 Covid sun kipuak cih zong no khua in zong ngah kha thei dingin um ing maw. In tua hi in ah tawm ta le tam ta le cih sangin ah mu khat pe khat bek tawh huhna puak leng mah zong tha na nei tuam kha ding te cihna hi in ah, a kicing lian bel hi khol kei kha in cin, in tua bang lungsim tawh kipuak hi in ah, pawlpi sungah khua 50 val maw a om missionary te a kigawm. In tuate ka huamtohsak uh hi na, in inn 50, khua 50 val bang kipuak suak ahih cianga, in Topa thupha hi maw. Khai le guai, tuni na khua le tui, u le nau Topan thupha hong pia hen la, deninah a masa ni zang mah banginah khua sungah zong damlohna ningneng khawng zong om cih khawng ahih manin zong pawlkhat hong lut nuamte zong lut thei lo hi kha ding. Hi ta se le ei a om teng Pasian kammal mah ngai inah kihanthawn tangtang nuam a ngei. In Topa inah minthanna ngah ta hen o. Phunom pen kei kudai lian ka tun ngei lo hanginah a tung ngei danin ka kingaihsun a, zan mahmah in zong Sanlunte nu ta tengin zong breakfast zong nekpih in khuavai khawng na dongdong ing inah, tampi tak thei kha ing in maw. Sanlun pasal pen Pa Tuang Kawi hi ei. En Pa Tuang Kawite inah breakfast zong nekpih inah vai teng khawng zong na dong ing. Khai le guai, nuam a ngei le tuni i ngah sun hun khat la pak ni inah, tua sungah i bulphuh thugen nadingah i neih pen Kha Siangtho huih. Kha Siangtho huih nundan, ahih kei leh Kha Siangtho huih ahihna dan cih lamsang, tua dan en nuam i hih maninah, a masa penpen inah i et ding ka deih inah, Johan Lai Siangtho sungah Pasian kammal sim nuam masa hang ei maw. Johan a lian 3 a neu 8 sungah, huih zong a utna peuhpeuh ah nung a, a huging na zak theih hangin koi lam panin hong nung a, koi lamah nung ahi hiam cih na mu thei kei hi. Kha tawh a suak mite zong tua mah bang ahi hi, ci-in a dawng hi. Ina masa i Lai Siangtho simna tua hi sak ni. Huih ging i zak hang koi pan hong pai a, koi lam pai ding cih thei lo hi hang. Kha sungah a om mite tua dan hi, cih thu hi. A nihna ah Sawltak a lian 2 a neu 1 paninah 4na, Pentekote ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian a, amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. In tuni-a i simkhiat pen Kha Siangtho koi bang hi a, ama nasep dan koi dan hiam cih tawh kisai inah huih, ei i tawh nisim a i kisukkhak theih huih min puasak inah tua a gen ding hi hang. Huih i cih pen i theihsa mah banginah mi nga dinginah nuntakna hi in, a diakdiak inah a beisa Covid sung bang phadeuh, ei mite sungah leitung bup ci lel ni inah, a diakdiak ei Kawlgam le Zogam sung bangah hih natna hong om cianginah cikmah a, a za ngei lo, a pau ngei lo, nupi naunen donginah huih haksa oxygen cinah kigen kei maw. I kam bangah zong a kigen tam ngei khol lo. Oxygen bei ahih ciang, ahih kei oxygen om lo ahih ciang nuntakna haksa ahih cia i mite sung bangah tampi tak hong kigen ngeingai inah. In hih huih i cih pen bangzah dongah thupi hiam cih leh nuntakna hi, a tomin gen pak ni ciang nuntakna a piangsak hi cih thu ei a kuamah peuh in theihsa hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah huih vai hong gen cianginah koi danin om hiam cih tawmkhat en nuam masa hanginah. Khatna Lai Siangtho lui sungah i et cianginah Paikhiatna lian 12 a neu 21 sung bangah i et cianginah Topa Pasian le Moses, Mosi, Israel mite a honkhia Mosi a kithuahna le a kihona thu kimu inah, i theihsa mah banginah Sih Tuipi gei hong tun uh cianginah Israel mite cimawh in dong tuakinah a mai la pai thei lo, a nung la kileh thei nawn lo inah, lau inah galte i hukcipna mun lian khat a om laitak unah Pasian inah Moses na hopih inah bangci dana hopih hiam cih leh a Lai Siangtho bang hong sim ngiat ning, hih pen thupi zong sa ing in maw. In tua pen Topa nasepna hi. A Lai Siangtho sungah tua ciangin Moses in tuipi tungah a khut zan hi. Topa in zan tawntung nisuahna huihpi hat tawh tuipi mutgawpin tuipi pen leikeu in bawl a tuite a kikhen hi. Hih pen Paikhiatna lian 14 a neu 21 sung hi. Tuipi tungah a khut zan hi. Topa in zan tawntung nisuahna huihpi hat tawh tuipi mut gawp hi. Hih lai munah hih tuipi pen, hih huihpi pen bang hiam cih leh Pasian mahmah na hi hi maw? Pasian in ah Israel mite pen a na makaih ciangin ah a tamzaw in i theih pen bang hiam cih leh sun in ah meikhuam tawh, zan in ah mei tawh ahi zongin ah Pasian in tua bangin makaih hi cih thei hi hang. Tua mah bangin ah Israel mite cimawh in ah Sih Tuipi gei-ah a om laitak un tua tuipi a kikhensak, a kikhenkhamsak ding pen Pasian mah hi in ah tua huih a kici zong Pasian mah hi maw? Tua huihpi hong nunek ciangin ah tuipi pen hong kikhenkham hi cih thu hih lai munah mu hi hang. I gen nop ah bang la nuam i hiam cih leh Pasian om leh Kha Siangtho omna munah Pasian in i mailam hong khaktan dingte nangawn zong hong honkhiatsak thei hi cih lam, tua lam gen nuam hi hang. Tuni in ah nu le pa, u le nau, ei a kuamah ciat i mailam a dingin hong khaktan bang om hiam mate? Haksatna zong kibang kim lo kha ding. Ahi hangin ah i mang khaktan thei a tawm a tam, a nam a kibat se lo hangin ah nei kha ngel ding hi hang. Ahi zongin ah tuni a i haksatna pen tua Sih Tuipi zah i mai-ang khaktan zah in haksa hiam? Zong haksa khol lo kha ding hi maw? Ahi zongin ah haksatna nam tuamtuam na, sum le pai vai ahi zongin ah, innkuan vai ahi zongin ah, pilna sinna ding vai ahi zong, damloh vai ahi zongin ah, ci mai ni, tampi tak i mangkhak ahih kei leh hong nawngkaisak nuam, hong buaisak nuam, hong lungkisak theih ding, hong bingsak theih ding i mai-ah tampi tak om kha ding hi maw? Ahi zongin ah Israel mite Moses hun lai-a om Kha Siangtho Pasian nasepna in zong tuni dong mah eite kiangah na sem lai hi cih tua pen a thakin hong gen beh nuam ing maw? Tua hi ciang innkuan sungah bang piang ka theih loh hangin ah i haksatna hong khaktanna khempeuh pen Pasian Kha Siangtho in ah tanglai-a Sih Tuipi a hong khia, a keu, lam keu ah a paisak Pasian Kha Siangtho pen tuni in ah eite tawh omkhawm hi cih tua a masa pen gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai munah, Zoom ah a na om kha kuamah khempeuh bang haksatna i nei ahi zongin, i haksatna San Tuipi zah in ah lianin i mang khaktan ahi zongin ah, huihpi ahi Pasian Kha Siangtho in ah tuate khempeuh khenkham in ah, lamet loh, kuamah i ngaihsutna a kihel ngei lo, a piang thei dingah zong kingaihsun ngei lo, leikeu tawnin a mi Israel mite a gal dong a paipih Pasian in tuni in ah nang le kei zong hong paipih thei lua hi cih tua pen gen nuam hi hang. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i Pasian pen eite tawh hong omkhawm bek hi lo in ah, hong khaktan thei i ma, hong block na khempeuhte nangawn hong hepkhiatsak in ah, tui a om mun nangawn leikeu suaksak in ah, a tate lungdam takin a gal hong tunpih ding Pasian pen tuni a eite Pasian hi. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah i khua le tui ahi zongin, i kim i pam ahi zongin ah, khuahun hoih lohna hangin haksatna tuamtuam hong lungkhamsak le i sinkhamna zong tampi tak om ding. Hi ta se leh tua Pasian Kha Siangtho in ah eite tawh omkhawm ahih manin, Pasian i ompihna munah lungnopna om in suahtakna om den hi. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah Kha Siangtho omna munah lungnop suahtakna om hi ci-in ah Paul in ah Korintu pawlpite kiang na gen hi maw? Tua ahih manin tuni in ah Pasian Kha Siangtho in eite tawh hong omkhawm leh hong khaktan teng bei bek lo in ah, a tate tungah lungnopna le khamuanna Topa in thakin pia ding hi. Tua Pasian in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen a masa in gen nuam hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah Kha Siangtho nasepna tawh eite hong ompih ciangin ah, a lamdang mahmah, a lamdang mahmah nasepna hong kimu ding hi. A nihna bang mu nuam hiam, bang en nuam hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho pen huihpi bangin hong nung a, a diakdiakin ah Gamlak Vakna lian 11, 31 i et ciangin ah, Israel mite Horeb kuam ah om laitak un manna mawh Pasian in pia in ah, ahi hang Manna moh bek tawh lungkim nawn loin sa zong duh in a ngetnget laitak un ah Pasian in sa pia hi cih thu a kuamah takin theihsa hi. Hih lai munah bang a om hiam cih leh Pasian in ah hih number 11, 31 ah i sim ciangin bang kimu hiam cih leh, hih Lai Siangtho zong sim ni ei. 11:31 ah, Topa kiang panin huih nungin tuipi panin vamimte hong puak a, giahphual kiang hih lampang ni khat paina ciang, hua lampang ni khat paina ciang mah giahphual kimkot ah kesak a, lei maitang tungah pi thum bang a sah hi. Hih pen lamdang peuhmah maw? Israel mite sa duh in a kiko laitakin ah Mosi le Pasian kiho hi. Mosi in ah Pasian i nasep dan ding, amah zong mi mah a tuicong nei nai lo ahih manin ah Pasian kiangah kiko in ah, ka mite in sa duh hi Topa. Koi panin a sang puak mawk ding na hiam? Tuipi panin ngasang pai ding maw? Piang thei mawk ding hiam? Koi panin sang pai ding hiam ci-in ah Pasian dot laitakin Pasian in bang gen hiam cih leh, Pasian hih theihna kiciangtansa na hiam? Mosi aw, Pasian hih theihna kiciangtansa na hiam ci hi. Tuni nu le pa, u le naute, en dih ve ua. I nuntakna sungah khat veivei lungkham in ah Pasian in hih thei nawn kenteh ci-a i ngaihsut khak hun zong tampi tak om ding hi maw? I lungkiat hun zong tampi tak om ding, i innkuan vai, i mimal vai, khua le tui vai ahi zongin ah i lungkiat hun tampi tak om ding hi. Ahi hangin Mosi tung nangawn ah Pasian in bang gen hiam cih leh, Pasian hihna kiciangtansa mawk na hiam? Mosi in ah tuipi pan ngasa hong pai in ah hihte nek ding hi thei ding hiam? Kuan hong puak ding hiam ci. Aman tel zo lo, um zo lo, bang hang hiam cih leh tua tuicong mahmah nei ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh aman bang gen hiam cih leh, Topa aw, kei tawh a kisim mi teng 600 val hih lai munah om hi. Tuate nek ding koi panin ah sang pai mawk ding hiam ci hi. Pasian in ah a mi Israel mite a satkhiat laitakin amau bang ne ding cih Pasian in buaipih lo in ah lungkham ngap lo ahih manin a satkhiat hi. Tuni in i nuntakna pen Pasian in ah eite nuntakna hong piak, mi bang hong nuntaksak pen i maban ding Pasian tavuan lak ngap lua a eite hong piansak hi zaw hi. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in i nuntakna ding lungkham kha i hiam maw? Pasian in ah i innkuan, i mimal nuntakna tavuan lak ngap lua a eite hong piangsak Pasian. Mosi in ah 6000, bang ei a, teng 600 val bang kei tawh om khawm hi. Hihte nek ding koi pan hi ding hiam ci. Ahi zong Lai Siangtho sungah Pasian in ah nisuahna lam uh huih sawl in ah ci ahi ve maw? Israel mite kiangah huihpi nungsak in ah tua huih in ah tuipi panin ci mawk hi. Tuipi panin vamim puak hi ci. Tua vamim pen amau nek dingah puak hi in ah amau omna pana paina, ni khat paina ciangciang maw, ni khat paina pat le ciang a dim in ah vamim puak hi ci. Ni khat paina i cih pen ngaihsun lecin nai khat in ah tai thum bang kipai ahi ve. Ni khat in nai giat bang kipai leh ni khat a paina pen tai 24, tai 25 kim bang kipai ding ahi ve maw? Tua tai 25 dim pat le pen Pasian in Israel mite nek dinga vamim a puak hi in, vamim a mala a kia bek hi lo, pi thum sa a puak hi lai. Halleluiah. I Lai Siangtho pi thum sa ci lai ve. Pi thum i cih mawk pen ei dintan, ei mite pen pi nga le cih ciang bek a kisang e maw? Tua ciang i dintan langsanga a sah zaw ah vamim nek ding a lompi a pia Pasian hi maw? I cihnopna bang hiam cih leh Pasian in na a septe a sep kiciangtan lo in ah Topa in ah a piak nopte elzen a pia in ah Lai Siangtho sung bangah a nak uah gimnam namsia a sak dongin ah amaute sa a kham dongin pia hi ci e maw? Tua in ah i gen uh pen bang hiam cih leh huihpi tawh Pasian in ah sa puak hi. Kha Siangtho hi tua huihpi pen. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho omna ah nuntakna om hi cih thu a gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Pasian Kha Siangtho in ah eite tawh hong kithuah in ah hong om nak leh hong khaktannate hong kihongkhia ding, i lampite hong kihong dingin ah suahtakna bek a ngah hi lo dingin ah i nuntakna sungah nuntakna nuam ngah ding hi hang. Johan a lian 10 a neu 10 sungah bang gen hiam cih leh, keimah in ka tuute nuntakna ngah ding bek hi lo in ah a kidim nuntakna a ngah theih nadinga hong pai ka hi hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite i nuntakna sungah i kisat ciang lel bek Topa in hong pia nuam hi lo in ah a dim leta vamim khat bek a pia Pasian hi lo in ah pi thum bak a sah a dim a a pia Pasian hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian Kha Siangtho hong om teh suahtakna bek hi lo in ah a kidim let nuntakna zong pia thei Pasian hi cih tua pen gen nuam hang. Hih lai mun a tawm khat gen lai ni. Pasian Kha Siangtho in ah a kidim let nuntakna hong piak ciangin ah kha a ding bek hong pia hi lo in ah hih leitung mahmah i nuntakna sung a dingin zong thupha hong pia thei lua hi cih thu pen a gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tuipi pana vamim a puak Pasian pen vantung vamim, vantunga nek dinga a puak hi zenzen lo hi. Hih leitung ma mite nek ding ma a puak hi. Tua Pasian in tuni dong i kisapnate ah a kisam bek hi lo maw, a dim leta hong pia thei Pasian hi cih a thakin i phawk dingin ut ing. Topan thupha hong pia ta hen. Pasian in ah mi khat bek kisap zong lo, kholpi a khol a amaute a dim leta nek theih ding uh a Pasian a piak theih mah bangin ah tuni in ah i nuntakna sungah zong Topan i kisapnate ah a dim leta i ngah theih nadingin thupha hong pia ta hen cih tua pen a nihna gen nuam hang. Tua ciangin ah a thumna bang gen nuam i hiam cih leh, Pasian i nasepna dena i Lai Siangtho simna a om mah bangin ah Pentekote ni-a Kha Siangtho kibuakna thu gen nuam hang. Pasian Kha Siangtho i cih pen a kiciangtan lo hi in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Pentekote ni-a kibuak Pasian Kha Siangtho pen Pa Pasian i kamciam ci-in ah a kammal ah kigen in ah, tua pen koi ah kimu hiam cih leh Luka lian 24 a neu 48, 49te i sim ciangin ah kimu in ah, Pa Pasian kamciam ahi vangliatna note kiangah hong tun dong, note tungah hong tun dong Jerusalem khua na ngak un a cih ngiat. Tua kammal pen hih lai munah a kimu hi maw. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh Sawltak a lian 2 a neu 1 panin 4 dena i Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua hi in ah hih Pentekote ni i cih zong i theihsa mah bangin tawmkhat gen kik leng, Topa Jesu a thawhzawh ni 50 ni a cin ni-a Kha Siangtho kibua hi in ah, Pente, ahih kei leh Penta cih kammal ahi Greek kammal pana kila na hi hi maw. Tua hi in ah ni 50 a cin ni, Topa Jesu thawhzawh ni 50 a cin ni in ah Kha Siangtho kibua in ah, hih Kha Siangtho kibuak dan zong a tuampi khat hi. Joel a lian 2 sungah bang gen hiam cih leh, hun nunung ciangin ka kha ka bua ding a, na tanu na tapate in kamsangin, na lamdangte vision mu ding, mangman ding uh hi a cihte, tua hun laitakin a tun loh hangin hih Pentekote ni hong tun takteh minam khempeuh tungah, tanu tapate tungah kiciangtan lo in ah tua Pasian Kha Siangtho hong kibua hi. Hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ah amaute lungsim kikhat in ah a omkhop laitakun, thu ngenin a om laitakun, huihpi ging bangin amaute kiangah Kha Siangtho hong tung hi cih thu hi. Nu le pa, u le naute, tu laitakin ah Pasian Kha Siangtho pen ei omna munah zong tung thei hi. I om omna munah tua Kha Siangtho in zong hong lawng thei lai hi. Halleluiah. Pasian adingin ah leitung i cih pen khuasung khat bang hi a, kikhopna biakinn sung khat bang hi lel hi maw. In ah tua hun sungah Topan eite hong ompih in hong kha Pasian ahih manin ah, tuni-a hih Lai Siangtho sungah i sim mah bangin inn khat sungah Kha Siangtho huih nungin ah, Kha Siangtho in a dim bangmah in ah, eite zong Topa Kha Siangtho in ah i mimal nuntakna, i omna ciatah a thakin hong dim ta hen. Hih Kha Siangtho hong dim takteh amaute in ah khansa thei uh hi maw. Huihpi nung bangin ah, huih ging bangin a inn sung hong kidim in ah, mite tungah, mite lu tungah Kha Siangtho lei bangin ah Kha Siangtho hong om a, mite kam a tuamtuam tawh pau uh hi cih thu hi. Topa Jesu in ah hong thawhkhit a sawt lo in ah a nungzuite tawh kimu in ah amau kiang bang gen hiam cih leh Kha Siangtho na tang ta un ci hi. A nungzuite in tua Kha Siangtho hong ngah uh a, ahi zong Pentekote ni ciangin ah Kha Siangtho tawh kidimna thupha hong ngah uh hi. Khai le guai, hih lai munah Pasian Kha Siangtho pen tuni ciang dong om in ah a um mite tungah, a lamen mite tungah, a deih mite tungah a kiciangtan lo upna, a kiciangtan lo thupha, a kiciangtan lo Kha Siangtho thupha pia hi cih tua pen gen nuam hang. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute, Pasian Kha Siangtho in tuni dong na sem ahih manin na lamdang tampi zong piang. Den in ah, ka tangthu hong kigenna sung bangah zong taphawk khat Mindat gam bangah ka om lai uh a pen Kha Siangtho nasepna a tuamtuam kimu in ah up loh pipi Pasian nasepna khawng hong kilang ci ni ei. Mindat a nupite khawng kamsanna khawng hong nei mawk uh e. Pawlkhatte kamtuam khawng hong pau mawk uh. Pasian in na sem in pawlkhatte in damna ngah. Dena bang Matupi a myone tama usimu pa tua lai-a 84, 85 kum maw. Tua tama usimu pa pen amah Pakukku a paisim a Mindat hong tawn den ahih ciangah a lawmpa U Khe Buai kia bangin ah kei kiangah hana sa lua ih cia thungen dia hong pai. Ken zong amah a thei ngei hi lo maw. In Pasian in lawngin a thakhat thu a damna a ngah. Kei zong um ngam lo phial zaw e. Ka dam pai ing ci lan maw ka hih cianga khat veivei zong, Pasian in damsak ding hi ci bel a um lua e. Ahi zong a pawlkhatte a dam pah zong om, damdam a a na dam zong om maw ka hih cianga ei bang pen a kineih phial hiam cih ding dektak khat a dotnop khat a hong suak mawk e. Ahi le an zing cianga a man bang gen kik hiam cih leh ka ha a dam takpi mah hiam cih ka theih nadingin ah zi a pai in ah kawntang ka lei ci ei ve, i Kawlte ne kawntangte maw. Tua lei in ah tang khat ka pet ci ei ve. A nat le a nat lo, a dam le a dam lo ka theih nadingin ka peh leh na nawn lo ahih mah a dam takpi cin teci a pang hing ci mawk hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho om peuh in ah kha in na sem leh thakhat thu zong piang thei a, tua pa hangin ah kei Matupi a va tung. Siang gen leng amau Tuiphum pawlpi in ah kei bang zong sam dinga zong lamen ngam lo. Ahi hang kha in na sem ahih cianga Tuiphum pawlpi Matupi bangah kha lam nasepna tawh kisai a diakdiak in ah a va tung masa khat kikha bilbel ahi ve. Tua hi in ah Zotung Tuiphum pawlpite kiang hi in ah zan nih zan thum bek thugen ding pen kal khat sung tam in ci ahih cianga suna tentan pia, zana crusade bawl. Tua bang dana kiom in ah Pasian in na sem in a tawpna ka zinpa innsung mahmah nangawn ah zong Topa na sem hi. Halleluiah. Ka deihna i ngah ing, nong tam sung an bel khat bek kihuan mi hizah in gai lo hi cih thu ka ciah ma teci ing pan hi. Ka gen nop ah bang hiam cih leh Pasian i ompihna le Pasian Kha Siangtho nasepna pen kiciangtan lo hi. Tunin innkuan sung ahi zongin i mimal nuntakna zong a piang thei lo lai hi. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Mindat gam bekah a piang thei hi lo maw? Ei gam mahmah i khua le tui ah zong hong piang ding hi. Dena i sim mah bangin Mindat ka pai lai-a pawlpi ka tun banga innkuan a pawlpi kipanin, inn lim a pawlpi kipan pen Pasian khangsak in tun pawlpi bang pen district a la zo a Mindat gamah Topa in ah khanlawhna hong pia na hi e maw? In tun Mindat gam nasepna pen Pasian in ah kum tampi hong phasak hi, kum 30, 40 kim hong phasak hi ta. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tua pen bang hiam cih ei tha tawh hi lo in ah Pasian Kha Siangtho tha hi. Mindat gam i cih pen tuni dong mah eite ading i kihtak i launa gam hi maw? Ahi zongin Topa in hong ompih in Topa in thupha hong pia in ah ama kha in na a sep ciangin ah mite tungah khanlawhna hong pian mah bangin ah tuni in zong ei mimal khat ciat tungah zong tua Pasian Kha Siangtho nasepna om thei lo lai hi cih tua pen a gen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah Pasian in ah zan mahmah bangin ah ka pawlpi uh ah youth camp nei kai ve uh a, youth camp nei in ah naupang teng pai liailiai in ah kum 12, 13, 14 gual naupangte tamzaw. Sia Thang San Topan zatsak in ah, khanlawhna hong piang in ah, kamtuam pauna khawng ngah in, kha tawh kidim ung ci kei in ah, hong pau kei mawk uh. Naupangte kam pan ah suak ngei lo ding thu a tui cong tampi tak hong nei uh e. Tua pen nungkal hi ei. Nungkal maw, hih lai mun ah ka neih mi a kigawm in 80 val bang kipha maw. Ka gen nop a bang hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho in tuni dong eite kiangah na hong sem lai hi ei. Pasian Kha Siangtho in ah Mindat gam ahi zong, Zo gam ahi zong, Zangkong ahi zong, tua mun cih a sep bangin ah, tuni dongin eite kiang na sem in ah, Kha Siangtho huihpi a nungnung lai hi. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute, Topa min tawh tha la in kalsuan ding hi hang. Zomite i omna ah Topan hong zang in ah thupha hong pia a, nasep tampi le nasep lian tampi zong Topan hong semsak hi. Zong sem lai ding hi hang. Halleluiah. Den in ah bawlung vai khawng zong gen hi hang. Bawlung vai bang pen a tung cil in ah mi tampi in kithei lo in ah, ahi zong tu lam ciangin bang hanga bawlung tawh Pasian na kisem hiam cih damdam hong kimu kha ahih manin ah, tua zong i lungdamna lian hi maw. Tu hun lam ciangin ah, hiah Tulsa bek hi lo in ah, khuahun hong hoih ciang Zogam nangawn ah zong tua i nasepna pen Mikangte pau neng extension bawl ding hi hang. Ka lunggulh a pen Phunom bang zong mun hoih mahmah hi kha ding hi maw. Phunom kho mi u le naute, Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah, Pasian in hong ompihna kiciangtan lo ahih manin eite zong i omna ciat ah thu ngen kalsuan ni. Topan thupha hong piak leh, den a i zaksa mah bangin ah, August kha ciang Zoom panin ah tentan zong kinei ding ahih manin a lunglutte tua panin tentan zong kikah thei Lai Siangtho sang maw, setdaih tentan. Tua ciangin ah hih lai mun ah September ciangin ah residential college in ah Mikang lai tawh maw, Mikangte sangsia in hong hilhsak ding ah sang naupangte tua tawh a pai ding kihi hi. Tua ahih manin ah nidang sangin i nasepnate Topan khangsak zaw in hong lawhcinpih ding hi cih zong um ing. Tua ahih manin tengah college ka na pat ding uh pen, den a i zaksa mah bangin ah Tulsa International College kici in ah, mailam ciang i tate naute Kawlgam pan ahi zong khat le nih beek hih lam hong kah theih nading ahih khak le zong cih zong lametna tampi tak kinei hi maw. Tua ahih manin ah, thungetna zong na phawk un. Pasian Kha Siangtho nasepna pen kiciangtan lo ahih manin ah, eite i nasepna hih leitungah America nakpi takin na sem in ah, leitung bup a dingin nasepna semkhawm ding hi hang cih tua Phunom khua le tui u le nau kuamah khempeuh zong hanthawn in ah thang pia nuam ing. Thungetna zong na phawk un, thu zong ngenkhawm ni. Pasian hihna a kiciangtan theih loh, a kiciangtan loh mah bangin mailam ah zong nasep lianpi tampi za kha lai ding hi hang. Ei tawh kituak lo zah phial dingin ah Pasian nasepna mu lai ding i hih manin ah, kithanemsak kei ni, lungkia kei ni. Topa in nang le kei a lamdang takin hong zang ding ahih manin ah, thu ngenin mainawt ni. Phunom khua pen khuano kuala dingin khuapi ahih mah bangin ah, tua mun panin ah Topan zong khanlawhna thupi hong piangsak in ah, hong zelsak kha ding hi ci-in ah, upna lianpi zong kei zong nei ing maw. Tua ahih manin ah thu ngen ni. Pasian Kha Siangtho in eite hong ompih hen la, Kha Siangtho huih Phunom pan nung in ah Zogam tengah khanlawhna huih a thakin nun nadingin Topan a kuamah ciat thupha hong pia ta hen cih tua teng tawh ka thungetna hisak ni. Ka hun a mansak hi ni. Topan thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei. Pai sai. Tomkim ci ngei sia, tomkim ci ngei maw. Thu zak nop mahmah hi, zak nop mahmah hi. Hi na thupi sa mahmah ing. I tapidaw nuntakna sungah pawlkhat in Kha Siangtho in na a sem nawn lo sa maw. Tampi tak ki-om in ah, tuni takin ah Kha Siangtho huih ci mah ta, Kha Siangtho i nasepnate pen i telkik nadingin Pasian in a mizatpa kam le mukte hong zang ahih manin ah, tua i Pa Pasian tungah nakpi takin i lungdam hi. Kha Siangtho nasepna pen tuni in ah i nuntakna sungah, i khua i tui sungah, i Zogam sungah, i Kawlgam sungah hong kilang semsem ding hi. Amen. Tua tak ciangin ah nakpi takin ah hih siapa i thugente pen Zoom sungah hong tute ta le hong tu nai lo, a manlahte hi ta leh, online panin ah a ngai khinte hi ta leh, mate, hih pen khatvei tawh khawl lo in ah ngai kikkik ni. Kha Siangtho in i nuntakna sung na siam nuam peuh leh ol mahmah lel hi. Bang tha ngah ka hiam cih leh, Israel mite in sa duh laitakin Pasian in khatvei nek ding bek sa pia lo in ah, a kham dong sa takpi a duh nawn lo zah ding dongin Pasian in a piak mah bangin, i nuntakna sungah zong khatveivei tak ciangin i kisapnate pen i kisapna sangin a tamzaw Pasian hong pia thei lua hi ci-in ah tuni takin ah siapa in hong gen kammal pen tha ngah mahmah ing. Amen. Nungkia lo ding hi hang. Khua le tui a ding i nasepnate, gam le lei a ding i nasepnate, Zomite zong i mapankhopnate khempeuh pen mate, lungkiat nading hoih pah lo in ah, Pasian hoihna i muh nading ahih manin ah lungkia lo in ah na sem lel ding hi a, Pasian tawh hun la in ah, deng a siapa in hong gen mah bangin ah, Pasian tawh kiho in thu i nget den ding nakpi takin thupi hi maw. Hi in ah, amen, kei lam panin ah ka thangahna hong gen hi in ah, Zoom sungah hong tu maw, sanggam u le naute in zong ken tha ngah ing, ahi zongin ah siapa in hong genna tungtawnin tha ngah ing ci-in ah, a gen nuam i om leh zong tua hun khat hong to ni ei maw. Tua tak ciangin ah siapa tungah zong dotnop khawng i neih leh zong dong lel ni. Dong lel ni. Den in ah tua ka camp paina uh ah Pa Khual le Nu Goih Kimte, amau zong phun om pan mah hi ngel. Aina Nu Cing Tha Cing. Pau Pau nute maw? He. Pau Pau bang peuhmah pen khai in lawng in ah, a lawmte bang khai in lawng in amah bel a pau khol lo khat hi ven. A lawmte muh ciangin a nawn lamah na kikhin khin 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 in ah, ka ummawh in ah amah bang bel mu ngei lo a muh cilna tua dan ahih ciangin zong lau pian hi leh kilawm sa ing. A gei-ah Pa Mung ka cih uh upa khat om in ah, U Ap Boih pa, hih pen hi a nawn len lau pian hi ngel ve aw ci-in ah, a nawn lamah na om in tua pen pai-a thu ka ngetsak leh hong tuk in ah, kam tuam pau in khawl thei lo mawk e. In a tawpna ciangin lawmte teng la man khin ta, kikhop man khin ta in a tutphah tusak in, a lupna lamah puak ni ei ci-in ah, siamahte nih in ah puak phei in ah, tua ciang hoih ka cihnopna, amah in tua bang a tuih cong thak hong nei in ah, aman zong lamdang kisa, Kha Siangtho lawnna ngah in, phun om a naupangte nangawn hih lai munah Topan Kha Siangtho lawng hi cih tua zong gen nuam kai ve. Amen, amen. Thupi lua ei maw sia, thupi lua ei. Hi na, tu laitak pen, ya, lawmte a thangah lo bel kuamah kiom kei in cin ahi zongin ah, a lem lo tuamtuam maw. A pawlkhatte nasem kawmkawm tawh ahi tak ciangin ah, i kitei siam ni in ah, a thangah lo bel kuamah om lo ding cih bel kei bang lamen mahmah ing maw. I thungetnate zong, mun panin ah kong pulak nop khat ah, i thungetnate zong Pasian hong dawng in ah, Khonum Khuazang i camp i crusade zong maw, Sia Thang Lam Mung i zat pen a kiman suak in ah, nakpi takin lungdam hang. Amen. Nakpi takin lungdam hang. In zong ciangin zong khon khawng hoih le siapate khawng i khua mahmah ah, i leitang mahmah hong sik hen la mata. I inn tualzang mah ah siapate khawng mah in gupkhiatna thu ahi zongin, tapidaw nuntakna ahi zongin, thu tampi tak hong gen le ki-ut mahmah hi. In i Kawlgam mahmah hong hoih le na khempeuh i gelna khempeuh a tangtung ding hi panin maw. In ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Hin deng ciangin ah, a thu tuamtuam khawng cecin in ah, i kikup nop le, kei bang, keimah i personal in ah siapa tua dot nop khawng zong nei ing. Tua hi in ah, a masa penpen in ah, siapa in ah hun khakna khat mata, hun khakna khat ding in ah thungetna hong ngeihsak hen ah, tua ciangin ah live te khak in ah, a kiholim nuam lai teng kiholim leng mate sia. Amen. Halleluiah, Topa Pasian, tuni tak in ah hih bangin ah Zoom conference tu in ah na kammalte kihawmin khat le khat tha kipia in, hun nuam hun pha nong ngahsak manin nuamin na min kong phat uh hi. Hih hun sungah ka pulak uh na kammalte, ka kihanthotna kammalte uh, Topa Pasian, khua le tui mimal khat ciat adingin, Topa Pasian, nuntakna, lamhonna, kiphungvuhna hong hisak ta in. Pa Pasian, hih bangah a makai, khangno makai kuamah khempeuh zong thupha hong piaksak inla, mailamah zong Topa, a neito zo den dingin, a bawl zo den ding, a vaihawm zo den dingin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, Phunom khua ah nopna om ta hen. Hih kammalte Topa Pasian, mimal khat ciat tungah Topa Pasian, zungkha in pungin, Topa, gah tampi a gahkhia dingin thupha nong piaksak lai ding deih in, hih hun khempeuh nong zawhpihnate hangah Jesu min tawh na min phatin lungdam thu ka na khut suang ki-ap ung, Pa Pasian. Amen. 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 Lungdam lua ing ei.